Nuɔ̱ɔ̱ri diaal jɛ Riek Machar kärɔa. Ti Nuɔ̱ɔ̱ri wä dɔ̱ŋ mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ nhiam kä mäni gua̱a̱ go̱o̱r kɛ kɛ. Ɛ puɔ̱ny ɛ Wol Col na di naŋ gua̱a̱ go̱o̱r kɛ mi go̱o̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ na di naŋ thi̱n. Tëë tɔ̱nä cikɛ tɔ gɔw. Kɛ dee la luɔc kɛ tɔ̱nä kɛ dee la luɔc kɛ na jɔw kɛ. Käŋɛ ɛ jɛ ruac nan bek ŋä nhial. Jiö yɛn gaa lɔkä yɛn ya lar yɛ wunä. Yɛn gaa rɛ jɔr rɔlä. Ɛ yi̱ dit ruacdun kä social media. La ruac ni kä ŋi̱i̱c ni mi nan la di. Ŋi̱i̱c ni mi thiec di mi nan di mi di thom nɛ ku. Thom nɛ yɛ kɛ. Kä gua̱th diaal la kɔn te i̱ ben kɛ wur jäŋä. Gua̱th diaal la kɔn te i̱ ben te kɔn ben kɛ dup a jut anan. Ɛ ci ci mistake kɛl. Mi ciɛ lar ci rɔ nyɔnyɔth. Go̱r ɔ gua̱th diaal lɔnɛ biakä moc kɛ dec, biakä moc kɛ naath, biakä moc kɛ naath bi ri thin. Ɛn gua̱th diaal biakä moc kɛ naath bi ri thin gua̱th te kɔn ben kɛ mɛ naath. A gaa lɔkä ya bɛ näk kɛn. A bär ri bek tɔ. Mi thɛcä mɛ bä gɔaa wɛ a ka̱m kɛ ji̱ Jubɛ. Riek a wä yɛ wä liŋ. A jɛn a ba go̱r kɛn ja̱a̱ŋ kä ba yiɛn. Ɛ ko̱o̱n nɛnɛ ɛ ya köp ja̱a̱ŋ käp ɛ yɛ ruac kɛ naath ɛ yɛ jiök wä wä bia köp lɔ käp jɔw. Mi lar kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kä bek la ja̱a̱ŋ kɛl kɛ bär la kɛn. Mi te ko̱r mi go̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä bek la kɛn. Ba ŋa̱c kɛn ɣöö mi wa wä jiöcni Nuɔ̱ɔ̱r ba ŋa̱c ɣöö kɛ bär kɛn ja̱a̱ŋ kɛ tɛt jël kɛl kɛ. Mun nan ya, mun jek ni thupdɛ. Ɛ? Mun ya jek ni thupdɛ. Mun dee bi lar ku ko ya naŋ kɛn diori ŋa nanɔ. Liɛŋ lar ya kɛn bär. Partner wanɛ mɔ kɛ Clubhouse. Ɛ kɛ ma yɛn wär mɛ nanɛ mɛ naŋ jɛ nanɛ a kobɛ, ɛ naŋ yɛ through Sudan. Through Sudan government mɛ nan. Mɛ bia jɛ bia bä naŋ ni jɛ. Yɛn mɛ kɛ ji̱ ko̱r bär kɔn kɛ ji̱ ko̱r kɛ. Mɛ ya wä naŋ mun yɛn mi go̱r ɛ ba jɛ naŋ. De wä go̱r ni wä kiɛn. Mɛr kɛ ja̱a̱ŋ nɛnɛ yɛn bia duɔth mun ba ka̱m yɛ te mun dee ka̱m kɛ. Riek Gai Kok ta̱a̱ bi lɛ lueŋ ni this time kɛn ba yɛn naŋ Blue House, ta̱a̱ bi lɛ lueŋ ni ji̱ kɛ cuɛy gua̱a̱k ba kɛn ba yɛn naŋ Blue House. Kä nɔnɔ mëë ni ɛ duc da̱a̱n ɛ nɔnɔ kɛn lar kɛ Clubhouse. Kɛn dial wäkɛ kɛ kɛn dial kul. A ran la guic cieŋ. Ji̱ wärä nɛnɛ bi South Sudan nan a lath bi ja̱ŋ a lath jɔwdɛ kɛ a lath jɔwdun. Ɛ ja̱ŋ a jandadɛ ja rɛydɛ wänɛ mi kuɛl naŋ ɛ kum ji̱ nu kum ji̱ nu dee kum ji̱ nu mi lar kɛ nɛ kum dee kum la lar kɛ lar na. Kum di wä nɛ nɛ cam ɛ kum ŋuk ɛ kum mɔ kum di wä may nɛ lɛnɛ ɛ kum mi di ɛn ɛ kum mɔ. Ɛ? Ma ciɛ kumɛ. Go̱o̱r yɛ kɔn dee jiöni yɛn general ɛ cuɔt dunia ben kä live video nɛ. Tɛrɛ ko̱run kɛ biit. Ɛ jɛ ca cäŋ jiök yɛ ji̱ social media rɛ kɔn ɛ bia bɛ lar kɔn no. Don't accept that. Tɛrɛ ko̱run kɛ biit. Ŋuɛn ɛ gua̱a̱c ya cop. Ba la jiök ni yɛ bia wa kɔ gɔw, wa kɔ gɔw, wa kɔ gɔw, wa kɔ gɔw. Cuɔrɛ video ni nak na thin mi wär kɛ don't post them. Tëë tɔnɔ go̱r wä nɛnɛ bia kä tit agɔa. Ti lɛt ja̱ŋkɛ go̱r wä bia kä tit. Ti lar tɛk a bär ba naŋ wi̱i̱ tɛk a bär nɛ tɛk a bär. Ɛ kɛ kɔ jiɔ na kɛ kɔn wä kɛ kɔn wä rɛy wec kɛ niɛn kɛ kɔn wä. Ɛ la wä go̱r wä nɔnɔ ɛ message mɛ a kam kɔn ɛ wuni ja̱a̱nɛ. Kɛl kɛ bär kɛl ɛ kɛn ɛ kɛ kɔn wä ma gatkiɛn ɛ banɛ mi duɔl banɛ wä lar banɛ wä lar. Bi wä ni ja̱a̱ŋ kɛn ɛ bär kɛ tɛɛk. Cikɛ bi luc jɔw kɛn diaal. But yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti la jäl ti la jäl. Mi yia nuɔ̱ɔ̱r käp. Cuɔn a wɛ naŋ thun duel wä la wɛ thiec ran thun duel. Diɛ mi go̱o̱r bia na na jɛ go̱o̱r bia bɛ bi nän yɛ. Cuɔn a naŋ thun duel. Ruac mɔ kɛ jɛ ruac tuŋ go̱o̱r dee kam yɛ. Ɛ jɛ ruac mi yɛ kɛn nɔ. Tëë rɛ tɔnä. Cikɛ tɔ gɔw. Go̱o̱r kɔn ɣöö nɛnɛ kɔn riɛk ɛmɛ mi ci kɔn jɛ. Garɛ kɔn diaal ti te kɛl kɛ wur jäŋä. Ram mi ŋäc riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ mi wee wä ben wä wa wä ja̱. Bɛ rɔ withdraw. But mi wee wä ŋun wä ben wee a jɛ ma nä cu lat ku naŋ thun dhil. No. Doesn't make sense. Ci rɔy lar kɛ wol, lɔc kɛ wol col man, doesn't make sense. Käŋä. Ɣöö di na bi dir dee bi dress. A naŋ yɛ clan dhiom. Wi̱n a naŋ clan. Mi wi̱i̱ wä jɛ bɔlɔ. Cuɛ lat ɛ bɔl. Lat ɛ rat kum mi yɛ jɛ. Cuɛ wä thiec ji̱ ŋa. Nä kɛ nä rin an yɛ jɛ kɛ nɛ jɛ. Kum mi bɛ kɛ ji̱ mɛ bɛ nä. Pithɔ nuɔr dɔŋɔ. Ni kɔŋ cu lan ciɛ di päl lɛ jɛ nɛ ɛ ganather. Kum mi bɛ nä ni ji̱. Ma di rɛ nä. Ni ɛ dɔl rɔ ji̱ lɛ rɛy dhɔarɛ tɛr ko̱r mɔ. Mi wee, mi yi käp yi di päl. Derɛ ji̱ nä. Tɛr tɔnɔ go̱r ɔ banɛ kɛ guic. Nɛnɛ te kɔn self defense. Mëë ji̱ ram mi tɛr ko̱r, cun kɛl gat na thɛr, cu lan na nɔnsɛn ni. Ma kɛn kɛn ji̱ nɔnɔ. Cɛ go̱r video ni dee play, wä dee play video ni kar. Kɛ yɛ thiec kä ŋa̱a̱n ya̱ŋ ji̱ wäl. A tëë tɔ̱tɔ̱ni ɛ kɛn go̱r ɣöö dee la̱r yɛ kɔn mi tɛrɛ kɔn wärä mɛ riɛkdan kɛɛl kärɔadɛ. Nɛ kɔn diaal i̱ tekä Jubɛ cikɛ nɛ kɔn ram mi nhɔk kɔn. Okay, kä bi te kɛɛl kɔn mi lo̱k kɔn mi bee ɣöö bia bɛ ja̱ ba mi ba naŋ ko̱r mi wa wä nä ca näk ram thok duëël. Nakɛ jɛ ram ya ja̱ kumɛdɛ mi jek yio̱k ɛ thi̱n. Ba nä ɣöö jɛn ram mi bɛ nä kɔn. That is all. Kor na naŋ community ni. Ŋän bä cuɔ̱ŋ ɛ wanɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r rɔ dee ka̱m yɛ. Ɛ jɛn ɛ yɛ kɛn nɔ. Video nan, du wäl col, jɛn ɛ kä social media wanɔ. Cä i̱ päl ilɔt jɛn kä social media video de. Mi kiri liŋ gɔaa, go̱rɛ gɔaa kä social media. Käŋä, ɛ jɛ ruac nan ni mi go̱rɛ mi nan tɔŋ dee la̱r yɛ. Ɛ jɛn mi yɛ kɛn nɔ. Bä cuɔ̱ŋ wanɔ, ŋänɛ bia duɔth mal, ban lɛ jiɛ kɛ next time. Ŋän cä luny kä social media. Cä bi lanɛ ɣöö nɛ mɛ ci na la bäkɔ. Go̱r, ca go̱r ɣöö nɛ ban, ŋän cä ka̱ny la ma kä tëkdɛ, cä go̱r ɣöö bä na bä lar ka̱ny. La ba bi la lar nanɛ yɛ nɛn, kä mɛ yɛ liŋ, ɛ jɛn bä bi lanɛ jɛ. Cä bi lat na ka̱a̱cä nɛ bä na bä ci ja kä na ko̱r. Ko̱r mɛ la, ko̱r mɛ la go̱r guey. Mɛ ji̱ lath kärɛ go̱r guey. Mɛ ci ji̱ lath kärɛ, please, guru nɛy kɔn la lath kärɛ te kä social media. Ti ŋa̱c kɛ lat kä ŋuanä kɛn ba ji̱ luɔk kɛn kɛ lat yɛn. Cu la ben ji̱ mi bi lat ɛ yɔɔc ɛ kɔn tɔk kɔn ɛ tɛk ɛnɛ bi riet ba wä yuth wur jäŋ ɛ walɛ bɛ kɛ wä yuth cikɛ dɔkɔw. La good advice a du kä gar kɔn di la military ti ŋa̱c kɛ mi yɛ kɛ nɔnɔ ba yi jiön ɛnɔ cu ilat. Cu la jiön ilat. Ŋän bä cuɔ̱ŋ ɣɔnɔ ɛ jɛ ruac dee la̱r yɛ ɛ jɛ nɛ yɛ ɣänɔ. Inɛ kɔn la ruac yɛ ciaŋä nɛ nyadɔw nɛ nyadɔw ci ji̱ lath kärɛ. Ti kɔn a lat di kɛn diaal a kɛn naŋ gaa lɔk kɔ kɛn. Ci ji̱ lath kärɛ plan ɛ ɣɔkiɛn. La ŋä yɛ ruac ni kundɛ la rɛ mi ci ji̱ lath kärɛ mi tɛ ruac mi a no̱o̱ŋ ji̱ kä a no̱o̱ŋ ji̱ na piny thɔŋ mi. Mɛ go̱r a mi mɔ lath kärɛ bɛ lar ji̱. Mi ɛn mi di yɛ wä lar ki ciɛ di wä lar. Ba yɛ advice kɛ jɛ. Cu jier mi lat kɛ wä nɛnɛ bi cu rɛ bɛ te ni rɛ ŋuan kɛ ri tɔ thuɔ kɛ ni ba na wä na tomorrow they are not good. Cuɔrɛ jɔrɔ lɔ kɔn jiɔ wiak kɛ live video wiak rɔ yɛ. No. Kä tɛrɛ kur kɛ bi de kɛn. Tëë tɔnɔ guro kɛn bia kä liŋ. Ŋänɛ jɛ ruacdä dan go̱o̱r ɣöö dee bi nyɔk lär yɛ. A kä kɛ riɛk tɔ̱nä. Kɔnɔ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ci kɔnɔ rɛw cä yal an däkä tɛ a part of one. Ëë tɛ coalition tɛ pua̱m kɛ coalition tɛ pua̱m nuɔ̱ɔ̱r mɔ nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Ɛŋu yar ɛŋu yi nyuur kɛn bia problem tɛ yɛ bia kä solve bia rut kueny naath. Bia jal kɛl ala kɛl. Te ti ti na kɛn a go̱o̱r ɣöö dee nyɔk mɛ riɛ. Ɣöö kɔn wä rɛ jɛn a mi banɛ lɛr. Bi yaŋ a yɛ wur jäŋä wur jäŋä. Tɛkɛ nɛy rɛ 500 te jäkä rɛydan. Te ci security rɛ kɛ. Te nuɔrɛ rɛydiɛn la ni nɛ la ma gɔŋ ni kɔn la security. Cuarɛ guic ba mɛn mɛ wi̱i̱ a pan. A yɛr mɛ yɛ pel. Mɛn nyi man nan la ruac kɛ ci security rɛ a kɔc nɛy rɛ kɔn diɛn la wee. Da̱a̱ muɔ̱ɔ̱r ka thi̱n kɛn a ŋɔnɔ tha̱a̱ŋ yɛn bi näkɛ. Mi yi thiec mi ni luny kɛ. Te ci security ni ŋuɔ̱t a ja̱a̱k kɛn ni about 500. Cakɛ ja̱a̱k wɔnä kɛn a rɛy dan wɔnä. Kɛn kɛ rɔ go̱r kɛn dee lar yɛ ŋänɛ bia dɔl kɛ mal. Ban lɛ jiɛ kɛ next time and thank you. Bye for now.